съезд ян езара вай дона, цхьа декларативно йолуш дона, действительно дона, цхьана халкъ юкъахь дона, цхьа цӀе йоккхуш, цӀе лелаш болу нах дона, хьакхайкхина, иза а дича бакъ хета суна дона. И подход иттина, и съезд йира хьуьлла цу цигахь Черноречьехь дона. Ну, цунах дона, и декларация хиларх, как обычно. Мила съездехь, с разных районов нах бара? Ну, как обычно, дона, кхера, обычно хьалгуллуш беш, хьалгулберх бар дера, с разных районов бар, только цигахь дара-кх ас баьхнарг цу, ас хийла олуш ду-кх дона, цу, мила ву, дӀаваханас лелаш волчу. 50 тысяч ду-кх вай дона, 50 эзар ду, эмло ву вай дона, 25 оха чохь везна, 25 хьалха а ваьлла ша дона, Россия чу а вакъехь де дийр ду бохуш, Лондоне Ӏаш ву-кх вай правитель хилла Ӏаш. Зака. И къамел цу чохь динарг дона. Цу съездехь и къамел дира цо дона, ну, и резолюци дӀаешнарг и вара и дона, почему-то дона. Закаев вара резолюци съезда дӀаеш. Ну, если в случае чего разрешит правительству Чеченской Республики дона функционировать или действовать дона за пределами дона республики. Ну, в случае обострения хилахь дона, что правительство дона имело право действовать дона от имени народа где-то там или в Грузии, хуьлура, мича, ну, за рубежом хир ду-кх вай дона. И пункт аслан реза волуш дона, хуьлийла дац, мегар дац, Нохчийчуьра аравала дона, араваьлла дона, функционировать дан йиш яц дона, правительство аьлла дона, ацу исключить яйтар и пункт ас юкъера дона. Яйтар. Дера яйтар. Им важнейший, действительно, момент. Момент чу дона, ас хьеха йо просто дона, чу хьалха ваьхча иштта дацари дона, ца дийцани дона, тем не менее, хазна ясан важный момент чу кхуьш дона. Йо. ИбрахӀим, парламентехь дуккха ИбрахӀим Ӏан сторонникаш ма барий, и тӀом Дагестане бахьар, оцу бахар дуьхьал берш. ХӀу дийца бар дера. Сторонникаш ма барий. Ну, баха бахар, ахьа, как сторонник Масхадов командехь къамел ма дарий, ахьа деш дерг дӀахазийта цуьнга. ТӀаккха хӀо агӀор тхо иштта дара, цуьнан командехь берш, нагахь санна оцу баханий уьш, вайга дуьхьало яйтий уьш, тӀаккха нагахь санна дӀо цара цхьа бехке вайн коча ца баийта, ша бехке волчун кочахь бита вай, Басаев вайн вац ала вай, и от нас вахана вац ала вай, и хӀумаш дан ма дарий, дуккха именно Масхадов командирчара деш къамелаш ма дара уьш. Вай дара деха дона. ТӀаккха, ну, цо ла ца дуьйгӀура, вот, ИбрахӀим, интересный хӀума, хӀинца ас ойла йо. Ну, суна, примерно, бахьанаш сайнчул хаьа. Ну, хӀун ца дугӀура те Масхадовс ла, и вай бохург, хӀунда аьлча шена тешаме болчу наха хоьттуш ма дарий цуьнга, дуьйцуш ма дарий цуьнга иза. Причина хӀинца хьуна хӀун хета, ас сайна хетарг дуьйцур ду хьуна. Мама, соьга кхаьчча дона, хӀинца и хӀума дича дона, дӀакхайкхийча. ТӀаккха и гражданский тӀом хир бу. Оцу гражданский тӀом вай вовшах латарх дона, ша бахьанехь дона, иштта нохчий дона, вовшах летар бац бохуш долу хӀума дона. Цо хьан олуш дара иза дона, хӀара обязательно дона, и цхьа суний, хьуний дона, хьуьлла вохкавелли, тера ФСБ иза ца хьехавера царна делахь. Цхьа дуьхьал болчара дона, иза вайшимма дина долуш долу къамел диш дона, и царна тӀе обязательно цӀе кхуллуш яра тӀе дона. А кхузахь дона, факт дона, дӀавоьдуш дона, вайшимма тӀе кхолла цӀе яц цигахь дона, ну, и гражданский тӀом дона, вовшах дона, латийтар хӀума дона, ша бахьанехь, ша аьлла дона, дийр дац ша бохуш дона, хьан дуьйцург и дара. Ну, и гражданский тӀом именно и нах буй, цаьрга бен вай биш ма бацаре, Масхадовца вай долош ма дацаре, команда ма яцара и диш дерг яри. Именно оцу бахана, оцу и тӀом бина, Масхадовн оппозицехь хилла нах бара-кх, и оцу хенахь муха хилла, на самом деле, сайна хуург дийций ас? Масхадовга кассета а деана, и церан цхьа построение юй дохьа, тӀом ара эскар дӀа а хӀоттийна, Басаев гӀайра, Удугов гӀайра, Хаттаб гӀайра цхьа построение хилар-кх. Хилар, хилар. Вай Дагестан чу, вай дуьххьара Россина тӀелетташ ду историехь бохуш. Иза меттера и кассета да а деана, Масхадовга хьадеана дара цуьнан, Басаевн цхьа адъютант вара-кх Хьасан бохуш. Вара. Цо или ша поддержать ве, или хӀара эскар хьуна дуьхьал даьлла, хӀокху чохь хьо свергнуть веш ву. ТӀаккха иза. А именно и предложение оцу адъютантас хьаэлира цо или оцу видео? Именно оцу адъютанто деана кассета. Кассета тӀехь ду и къамел ду. Прямо оцу видео тӀехь ду и. Аха. И иштта делла ду и. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа Масхадовс до этого вообще аьттехьа дацара. И тайпа хӀума дуй, даже гражданский ТӀом хир буй, и дагахь дацара, хӀунда аьлча, 10 чу ца бахийтчи, цара тӀом бийр бу бохург, именно шаьш дина дерг цара хьадийцинчул тӀаьхьа Масхадовс тхоьга цхьаьнниге ла ца догӀура, хӀунда аьлча, хӀинца ИбрахӀима ма боху, цул тӀаьхьа долало кхин и гражданский, уьш чу нагахь санна оха объявить тӀехь, иштта сложный йолу тхан ситуаци, тӀаккха юкъера барт бухе, тхо вовшех а къаьсте, тхо лаахь а ца лаахь а цхьана агӀор а девлла, церах лата дезара, тӀаккха тхуна тӀехьа хьаьвчаш берш кхинаш хуьлура, тӀаккха царна тӀехьа хьаьвчаш берш кхинаш, декъа а делла, хӀокху чохь и хир дара, цундела оха оцу тӀехь батош дӀасоцийра тхайша. Мухьаммад, тӀаккха в противном случае, тӀаккха цара вторгнуться дича, гражданский тӀом бер бу аьлла, всё равно как раз таки цара вторгнуться дахь бер бу аьлла даг ца деъна я цунна, и цхьа момент ю. ШолгӀа момента, незаконно вооружённый формированеш ю цига вторгнуться динарг. Кхузигахь ерг официальный законный власть ю. ТӀаккха гражданский тӀом ма ца хуьлу это, наоборот, антитеррористический деятельность хуьлу-кх иза. ИбрахӀим, аха. Иштта ца нислой, со стороны парламента позиции даже. Вай, хьабоху чисто дон, юридически тӀедиллича иштта ду и дон, но цхьорани дон, Шамална тӀаьхьа бойла дон, гражданский нахе дукха вай дон, дукха бара. Митингаш, цара нагахь санна хьадуьйла митинг, иза митинг деш. Радуевна тӀаьхьа бойла дон, то же самое, да, Радуевна тӀаьхьа дон, со вообще кхеташ вацара дон, цунна тӀаьхьа бойла нах хӀун леладора, хӀунда аьлча. Бехк ма билла, алан, цо юьйцуш йолу бред юй, цхьа оьрсийн дайн. Цо юьйцуш йолу бред дон, йийцам дон, ещё надо было дон, где-то институт закончить дон. ТӀаккха ас бредах теша а теша, нах барх дон, Мухьаммад, лелаш дон. Ну, если не сотни, если не тысячи, то сотнями дон. ТӀаккха и нах дон, ас нах дон, хӀинца и церан вовшах дон, дов ма даьлла дон, естественно, дон, уже гражданский боьрш хуьлуш бу и дон, церан дов даьлла вовшах латта дон, ма белла. Оправдать дон, дой вай хӀинца дон, цо вана вай, цо ара ца динарг аьлча дон, ца до. Даже дон, ас Гимсия дон, ас Ӏаларо аьлча а бон дон, ас ваххабиш бу бохучара дон, цхьа акци йира-кх цигахь дон. Цул тӀаьхьа юхачуьра ара а бойла, Гимсия дон, иштта хьа а яьккхина, шаьш охьаховш дон, меттехь дон, и гражданский, не гражданский дон, и дӀакхайкхина хилла, хьажал, хӀей, хӀара нах дон, мостагӀий бу-кх. ХӀара нах вай ца совцабахь дон, хӀара тӀом, хӀара бала а дон, юха Нохчийчу дон, хӀара бала дон, юха чу багӀа еш бу-кх хӀара нах а дон. Масхадов ши дош аьлла хьара дон, цу чохь дӀадоьрза дан шадерг а дон. ДагадогӀу Арсанов ваха дон, как раз Масхадов цӀахь вацара моьттуш дера, вон со дон. Масхадов Америке вахана, кхо-диъ де даьккхира-кх цо. Совершенно верно, дон. И Америке вара дон, цуьнан метта нисса Арсанов ваха дон, дӀа а вахана дон, иштта хӀун яа дина, бо да, тӀом къехь де аьлла дон. Цхьа видео ю опубликовать. Шена кхо де ло бахара цо, ша пачхьалкх кхо ю хӀокхунах. Кхо де ло шена, ша президент ву алий. Ша лечкъош болу нах совцабо, лечкъош долу нефть совцадо, ерриге беспредел дӀайоккху, дерриг хӀума да, ша пачхьалкх кхуллуш шуна, кхо де ло шена, Масхадов Америкехь волуш. И къамел ди? Дира, парламенте веана дира цо и къамел дон, ситуация иштта ма хилла дон. И меттехь дон, и нах дон, дӀасовцийна хиллехьара дон, нах хаза хеташ дон, уже го а бинера гу дон, уьш арабевр болуш бац иза чуьра дон. Цхьа йист ерера дон. Цунах цхьа йист ца яьккхира дон. И вот к чему мы пришли, вот к тому, что вот и тӀом белара, мел зенаш хилар, мел дон, нах байар дон. И 100, 200 саг вийнехьара дон, дӀадоьрзина долу дов дон, эзарнашка, эзарнашка дон, нах байа бийза дон. ИбрахӀим, хӀинца и вистхила, вистхила. ХӀокхо дон, тӀаккха цхьа хӀума элира хӀокхо дон, и ца диш дон, и шу бохур буйла ца хаьара цунна. ХӀара хӀинца таханлера хьал иштта дӀахӀуттур ду дац ца хаьара те аьлла дон. ХӀара хьал дон, хӀокху чу дон, дӀахӀуттур ду боху дон, цуьнга цу хенахь дон, не то что цуьнан дон, вай цхьанна а дацара и дон. Понятие яц. Цхьанна а да, хӀокху тайпана дон, хӀума дон, цхьа кхиамашка дон, кхочур дара-кх бохуш дон, хӀума дон, гӀенах а дацара дагахь дон цхьанна а. Нохчийн цхьа барт хилла, хӀо тӀе догӀур ду аьлча, и дагахь ца догӀур оцу хенахь. Дацара и дон, это, и уже хьагайтара кхо дон, цул тӀаьхьа хилча, белхо дон, Ахьмад-Хьаьжа мила ву, со мила ву, вуьш мила ву, ша берш дӀахӀиттира кхечу метте дон, замано. ХӀоттийра чӀогӀа. ТӀаккха, ИбрахӀим, и тӀаккха и тӀом балли, хӀинца вай дуьйцуш Ӏийра-кх и парламенте позици мо яра по отношению к этому, парламенте вообще маса стаг вара, ИбрахӀим, цу хенахь? По Конституции 63 хила везаш вара. Хаьржина дон, 52 вара, иштта вара моьтту суна дон. Вуьш берш дон, цхьа явка йоцуш, кхин йоцуш дон, иштта, ну, состав 53, 52, 53 вара боху, точно ца хаьа дон. Ну, 52 или 53 мера, ну, и нах цара хӀоранниг а шен цхьа авторитет йолуш, цхьа нахана вовза а вевзаш, иштта нах бацара уьш? Ма бара дера дона, по крайней мере, оцу хенахь хилла выбораш ма хьала охьа дона, цхьа выбораш нахана юкъахь дона, конкуренцеш йолуш, кхин йолуш, вовший дона, иштта хаьржина нах бара уьш дона. Хиллехь дона, дукхахберш ас ма бахара дона, и хӀума дӀаали, цхьа решиться ца деш барх дона дукхахберш. ДӀаьнца даже дӀа аьлла, решиться ца дахьа, церан позиция муха яра вообще, парламенте позиция насчёт вторжения в Дагестан? Ой, насчёт дуьхьал барх ваххабистов. Дона, дуьхьал барх. Ас не ясна чӀогӀа дона, и вторгнуться динчу хенахь дона, парламент дуьхьал яра цу балхана дона. По крайней мере, кулуарашкахь дона, хьала охьа дона, оха олуш дарий дона. Ну, хӀинца ас санна дона, или вай санна дона, юьхь дуьхьал дӀа ала, дона, дӀа а хӀоьттина. Нах хӀара мостагӀа бу шуна, хӀе аьлла дона, хӀуьлла суна хиндерг ца хууш, хиндерг хьалар луш хуьлуш дарх дона, вай нохчий дона, менталитет. Ду-кх вай дона. Цу хенахь оцу менталитет, хата дона, нохчий менталитет, юьхь дуьхьал хӀума дӀаолуш дерий, я дона. Ну, оц заман чохь дона, иштта ша хӀара аьлча дона, цхьа галдалан кхуьйсуш санна дона, цхьа ларлуш кхуьйсуш дарх дона. Ибрахим, кхин цхьа оза всё-таки вай цхьа вскользь дийци, и оцу съезд яц аша и вторгнуться динчул тӀаьхьа Масхадовс съезд инициировать а йина, Черноречьехь съезд провести йинера. Примерно маса стаг вара цигахь, примерно? Валлахьи, хӀинца и зал ша дона, йоккха зал ю дона, и зал хьалуьзна мер яха суна дона, тӀанкӀ аьлла дона. ТӀаккха оцу зал чохь 1000 совам хир вур цу чохь дона, мел кӀезга а дона, даьлча, йоккха зал яра и дона, и хьалуьзна а яра, нах дона, охьаховш меттиг йоцуш дона, баьхкина дона, нах бара цу чохь дона. Примерно хӀун бутт бу и? Иза август бутт бу-кх. Август а дуй, дуй? Август, октябрь, вот где-то иштта ду-кх дона. Или октябрь, может быть, дона, ну. Сентябрь бацара, дона? Я октябрь бацара? Скорее всего, дона, сентябрь бен, цу чу ца бахана дона. Вторжение маца хилар, по-моему, дона, вторжение, дона. Конце августа. Август яхала вторжение, дона. А цига а Закаевс тӀаккха цо озвучить йина, цуьнан позиция, хӀун позиция яра? Цуьнан позиция, дона, резолюция дӀаешнарг и вара ас. ТӀаккха цхьаъ шолгӀа, дона. И 50 эзар, дона, тӀемало ву вай, дона, хӀинца данный момент, дона. 25 эзар, дона, иштта Нохчийчохь витина. Важа 25 эзарна хьалха ваьлла, дона, Россия юхур ю ша, дона, Россия дӀа тӀелетар ву ша бохуш, дона, позиция яра, дона, цо хьакхайкхинарг. Цхьаъ. ШолгӀа, дона, и резолюция кечйинарш суна ца хаьа муьлш бара, но собрание вести еш верг Идигов Ахьяд вара. Ай, къамел динарг, дона, ара, Закаев вара, дона. И он там в этой резолюции был пункт, дона, разрешить правительству, дона, Чеченской Республики Ичкерия, дона, функционировать, дона, за рубежом в случае, дона, оккупации Чеченской Республики, аьлла иштта, дона. И пункт яра цу юкъахь, дона. И пункт Масхадовс категорически, дона, хила йиш йолуш дац, дона, нохчий, дона, руководство, Ӏедал, дона, Нохчийчохь хила дезаш ду. И пункт аса юкъахь, дона, мегар яц, дона, аьлла, дӀаяккхийтар, дона. В итоге, дона, как обычно, дона, выступают одни и те же лица, дона, которые выступали до этого, дона, выступление хир, дона, дӀачекхделира. А ша Идигов Ахьяди хӀун позиция яра? Цу моментехь председатель парламента вуй иза? Вац. Вац. Уже цу гӀен- Алихаджиев Руслан ву, дона, председатель парламента, дона. Он был председателем комитета внешних связей, что с работы, даже работа за рубежом, бохуш, точно название ца хаьа суна, дона. Председатель этого комитета вари, дона. А председатель парламента, он первый тӀом болуш хилла вуй, дона, вот, и тӀом боьдуш болуш, дона, цу гӀенахь. Ахьяди шен позиция ма, дона, цхьа явно, дона, выраженно, хӀара дуй, важа дуй, хьаэр долуш вацара Ахьяд, дона, иштта тоже осторожничать. Тоже ожидал, что Вот, да. А и Жалауди Саралепов цу гӀенахь депутат парламента вуй? Ву дера, дона. Цо и вари цхьа активный, цхьа вист А, вацара дера. Цхьа дог цӀена саг вара, дона, ша, дона, лоьма, дона. Дагахь хӀума долуш, цхьа хӀуьттарий лелор йолуш, дона, ву аьлла ца хета, ву аьлла ца хета боху, дона, вацара кхин, дона. Цхьа массарна велавелли, векхавелли, дона, иштта вари, дона. То, что, дона, хӀинца цигахь, дона, ша цхьа председатель ву бохуш йолу хӀума, дона, и цӀе, дона, иза уже цхьа муха дар вега, дона, и цӀе йоцуш делахь, дона, дӀалелош ву хӀинца, дона, как. Иза, ас хьалха передача дийцар моьттуш ву со, дона, и муха хӀоттийнера, не то, что муха хӀоттийнера, просто цхьа цӀе а тоьхна, дона, Тутуков Вагаб бохуш вара-кх, дона, тхан, дона, за границей вари, дона. Цо хьан цӀе а веана, дона, и ОБСЕ хьалха, дона, вай основной костяк депутаташ дӀа а бахана цигахь, дона, заседание чохь, дона, Евросоюз нас признает, дона, как вот уже юридически, дона, шайга, дона, признать деш, что ли, единственное, цига дӀа а бахана, дона, цигахь и выступить дан деза вай, дона, дӀагайта деза вай аьлла. Оцу хенахь со ма председатель боху ду, исполняющий обязанности председателя парламента бохуш. А цигахь дона, естественно, юха Масхадовс дона, аьлла долуш долу хӀума дона, ас кассета дӀасса кхуьйсуш дона, общение ма яра дона. Ас и ситуация иштта ю, иштта аьлча дона, в любом случае, вочу хилахь дона, хьо цӀа хила везаш ву. ХӀунда аьлча руководствос ву ша ма бахара дона, хьо цӀа хила еза, дӀавуьйдаг дона, нагахь санна дӀа а ван цигахь далахь дона. Давай хьажа аьлла. Иштта и барт хилла дона, дукхахберш дӀабахара уьш цига, дӀабахча дона, кхайса вукхо тешнабехк бина хиллера дона. Цхьа ахча дона использовать дан дона, то есть отработать дан, шега хьаделла ахча дона, цига тхоьга хьоьжуш Ӏаш цхьа а да а вацара. Естественно, дона, тӀаккха цигахь дона, иштта и признать деш хилча дона, цхьа хьалхаваьлла цхьа хила веза аьлла, иштта тӀетоьхна вара и дона. ОБСЕ-н хьалха дона, нагахь санна дона, ОБСЕ ю, Европарламент хьалха дона, цига цхьа хуьлий дона, тӀаккха цигахь ахь хьо хилахь дона, главное аьлла. И тӀетоьхна вара, иштта и цигахь я собрание ца хилла, я цхьа хӀума ца хилла, дона, вот даже автоматом дона, уже всё, дӀадаьлла а дари дона, вот. Но почему-то вот продолжать деш ца дона. Ибрахим, цхьа момент, хӀинца хьо в курсе вуй оцу ситуацина, объяснять а деш, хьо чохь юьйцу, оцу Идигов Ахьеда а юьйцу, и муха хилла цигахь на самом деле. Закаевс ша премьер-министр муха хӀоьттина боху. По телефону проголосовать а дина Европехь болу парламенте депутаташ. Цара ша премьер-министр хӀоттийна ву боху цо. ТӀаккха цо и заявление динчул тӀаьхьа вай парламент ю бохуш йолу Жалавди Сарляпов хьалха а волуш, цара хӀара вац аьлла, типа, убрать аьлла. Ну, цкъа йина цара постановление. Кехат, да, постановление йина цара. ТӀаккха цара и йинчул тӀаьхьа йолу Закаевс парламент убрать аьлла, типа, постановление премьер-министра. Он даже уже, да. Иштта вовши иштта дӀа а бохуш, иштта цхьана кӀиран чохь хилла ду и шадерг а, Мухьаммад. Цхьана кӀиран чохь хилла ду и. В курсе ву со, да. И муха дара цигахь, Ибрахим? Ахь дийцича, вообще интересно дара, уьш шу дуьйцуш. Нет, цигахь муха дара, дац вообще дона. Там, может, даже дона, говорить не о чем дона. Естественно, дона, председатель парламента ву бохуш волу хӀокхо. Ас ма бахара дона, валлахӀи, хӀара дан деза аьлча дона, хӀан-хӀа, собар де аьлла дона, цхьа ойла а, цуьнан тӀаьхьалон ойла а дона, цуьнан хьекъал дац бохург дац, делахь дона, цо хӀинца ахь тӀе а веана шега дона, дан деза цо накъосталла дехьа бохуш санна долу хӀума дуй дона, цо Жалавдигахь аьлча дона, дийр долуш вай цо охьакхетта дона. Вот то же самое использовать бина и дона, иза ший дона, цунна гондахь волуш, и Балауди дона, вот, и пхи-ялх стаг дона, цара использовать бина. ТӀаккха и уж тем более дона, цхьа процедура дона, законно хила езаш ма ю дона, любой хӀуман цхьа процедура дона, чтобы там по телефону дона обзванивали дона, такой процедуры дона в Конституции нет, во-первых. Во-вторых, Масхадов дона, аналогия бохуш ду шуна аса дона. Масхадов дона, импичмент йина аьлла дона, тхуна юкъера депутаташ Темиров Ӏийсай, цуьнан цхьа ши накъостий дона, Москва дӀа а бахана. Цигахь дона, всё, парламент Чеченской Республики дона, импичмент объявить, всё, законно вац аьлла дона, и пал биркъ цара цига дӀабахана. Кхаа-виъ стаг дона. ХӀун шо ду и? По-моему, 2002 год. Где-то начало 2003-го, конец 2002 год ду-кх дона. ТӀаккха аса дона, ара а волий, мел опасно дара дона, Далла хаьа дона. Цу вайна гӀазкхи посташ ю дона. ХӀокху чохь мел волуш волу дона депутат вуй, дона, цу вайна вуьрхӀитта, 18 депутат ву, ара а волий, аса дона, хӀоранге подписать йойту и документ дона. Что дона, вот, такой-то дона не принимал участие, принять дина, я голосовать дина дац боху. Аса 17 стаге дона, цу вайнахьа. 18 стаг вара, ма цунна дона, чохь виснарг дона. Аса цаьрга подписать дойту дона, кехат дона, бакъ ца хилар. Ахь то же самое тахана дона, голосовать дона, ой, телефонный дона, обзвон йина бохуш волча. ХӀинца ма боху, а хӀинца ма дона, цигахь цӀа баьхна боху, цӀа дона, где-то 23, 22 стаг дона. Хьан вон а мичахь вега телефон тоьхнера аьлча, хьагуш, хьаорс вега, шега телефон тоьхнера, аса элира, ош хьо цӀахь вац сага дона. Ибрахим, по твоим подсчётам, Европе бывший депутат массо ичкерийский? Валлахи, точно дона, список, передач хьавош хьасезар, барса гу мош со цига веш дона. Цига. А кху цӀахьа? Кхузахь 23 ву, 24 ву, иштта дона. Виш беш уже белли, дӀабойла дона, основном дона, масийтта уже велла дӀаваьлла дона, белла. Иштта ду-кх ситуация дона, цӀа яга. Иштта правитель ву-кх вай дона, Лондоне Ӏаш. Шек дӀа ма ло. Шен цӀахь и вай дӀаяхана тема юха каралаьккха ас. Масхадов Америке ваханчу хенахь Арсановс дина заявление дарий? Насчёт Ирака боху я? Ша кхаден президент вич, ша окху чохь нефть сацадо ша, лечкъойн нах совцабо ша, кхин до аьлла. И заявление дира цо, оцу хенахь Адгириев Совет Безопасности тӀера вайн министр вара. Вара. ТӀаккха, ну, команда йолуш яра, тӀаккха кхеран председатель парламента вара. Ну, дукха дара, ну, цхьа де дӀаделли, цхьа а вистхуьлуш стаг вац, тӀаккха Арсанов ша президент вита, Масхадов Америкехь как президент встреча йиш ву, а хӀо меттехь со президент хьажа, ша гойту шуна, Масхадов цӀа вале, ша порядок йо боху цо, шега полномочеш хьало. ТӀаккха юха ас выступление йи, хӀетахь муха дара, ахь яздина кассета дӀо дӀадахьийтича, телевиденехь хьахьовзош дара. Юха ас яздина-кх Арсановс лечкъош болу нах совцор бу цо, нийса боху, хӀунда аьлча и лечкъош берш и ша ву, цуьнан команда ю. Нефть цо сацор ду, хӀунда аьлча и лечкъош берш цуьнан накъостий бу. ТӀаккха нагахь санна и Масхадов накъост хилла, Масхадовх президент вахийташ хилча, цо шен накъостий совцийна, тахана Нохчийчохь порядок йийриг хилар цо гойтуш ду. Ша йиш йолу преступлениш цо совцийчхьана, тахана Нохчийчохь порядок хуьлуш хилча, цуьнга и совций хӀунда ца олу вай, олий аса, еха ю ас иза, ас и кассета дӀадахьуьйту, оцу буьйсанна и дӀахьовзадо. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь со хӀокху Северный аэропорт, оцу уллехь ю сан штаб. Оцу чохь волуш со волчу делегацеш хьахахкало, уггар хьалха Турпал-Ӏела ву Адгириев. ТӀаккха ахь динарг къемат де ду хӀинца, ахь уже тӀом болош бу, и выступление хӀунда дина ахь олий. Ас боху, ой, ахь ян езаш яра иза, ас ян езаш яцара, хьо хӀун деш вара? Или ахь йина обращение ю, я Масхадовга дӀа телефон тоьхна, хӀокху хӀара дуьйцуш вара, оха хӀун де аьлла ахь? Фактически проведение государственного переворота, да, ахь хӀун дина тӀаккха, айхьа динарг гайта, боху, ас-м шина дийнахь ладоьгӀа, боху, ас ши де дӀа ма даьлла, цо и обращение йинчул тӀаьхьа, къоме дӀакхайкхийна цо, боху ас, ша ву президент аьлла. Ну, ахь динарг дийца тӀаккха, хьо хӀун деш ву? А, вай вовшех летар ду, тӀом хир бу, вон дина ахь и хӀума, боху цо суна. Баглиев ина ву иза. ХӀинца всё равно лаахь, ца лаахь, цара хьоьца и дӀадоькхур ду, короче, хьуна цара и дуьтур дац, тӀаккха хьоьца цара тӀом бийр бу, уьш тӀе а богӀур бу, тӀаккха цара и дуьтур дац, уже ахь гражданский тӀом болош бу, боху цо соьга. Ас боху, хьо гуттар чехка дӀавала хӀокхура, боху ас, хьо вуьйр ву. Иштта кӀел дӀаш ву, дӀабоьдучу некъ бу хьуна, хӀунда аьлча дуьхьал кхета хьо вуьйр ву, иштта дӀагӀо, ас соьх къа ма хеталахь, ас цхьаъ дийр ду хьуна, олий, ас и олий, и сиха дӀавоьду. Действительно, цунна мотт а моьттура, цара и дуьтур дац. Юха цул тӀаьхьа хӀинца Баталов Апти живой ву иза, Англехь ву, вай дуьйцучуьнга ладугӀуш хир ву иза. Тхойшинна хилла къамел, то же самое. ХӀинца цунна дагадогӀур ду иза. ТӀаккха иза аьлла, юха, ну, тӀаккха тхан ваша Ӏумар вара, министр здравоохранения, Дала гечдойла цунна. Амин. Юха суьйранна и виъ, ну, тхо-м цара дукха цецдаьхна, ладоьгӀу Ӏаш ду, тӀаккха. Ас динарг бажа, лартӀехь къамел дацара, хӀунда аьлча ас сайн къамел дара, ас хӀетахь динарг. ТӀаккха юха иштта Ӏумар волчу бахана, иштта Мухьаммаде шаьш Ӏаддита ала, короче, иза важа ма ала, ала цуьнга. Короче, иштта аса-м именно дӀадирзина. Юха Масхадов цӀа виъ, цӀа виъначу хенахь, я ас йинчу выступленех, я Арсановс йинчу выступленех, обращенех, цхьа а я вай охьа а хевшина, я цхьана меттехь я дийца а ца дийца. Цхьа таллам, цхьа вывод, шина цхьа решение. ДӀаделира иза. Я соьга тӀекхайкхина, Мухьаммад, ахьа и къамел дирий, хӀун бахьана дара а дацара. Цхьаьллиг цхьа оцу соьга чекхделира иза. Ас бохург ду, хьажал, хӀетахь Арсанов президент вахуьйтур волуш, я вахийтча, и дӀавахуьйтур волуш хӀума дацара иза меттехь. Иццехь ерг беспредел яра езаш, ерг Масхадов президент вац алар. Оцу хенахь цуьнан накъостий Яндарбиев вара, оцу хенахь цуьнан накъостий Басаев вара, и Радуев, берриге цуьнан накъостий бара оцу моментехь. Массо а Аслан ца везаш болу нах, тхо ца дезаш болу нах, цунна тӀехӀиттина бара. Иза дӀаволавелчхьана, цара и поддержать вийр вара, и кхоччуш кхачваллалц дуй, цара цунна гӀо дийр дара. Барт хир бара церан. Но кхуьнан дӀо кхоччуш кхаьчча хенахь, иццехь уже кхин хир дара, хӀунда аьлча хӀитталц бен цара и поддержать вийр вацара. Цундела цара шена накъостий хир буй хууш, эвхьаза къамел дора любойчо. Масхадовна дуьхьал волуш волу стага эвхьаза къамел дора, хӀунда аьлча цунна дуьхьал мел ву берриш а шена тӀехь болу дела. ТӀаккха Закаевс йиш йолу выступленеш, тӀаккха цо юьйцуш йолу и декларацеш, цо диш долу хӀума дерриге а оцу наха, не Закаев цхьа таг хилла, или цо цхьа, и хьалха а ваьлла, он какой-то операции цхьа, и дацара иза. Просто цуьнгахула, да, цуьнан багехула дӀадуьйцуьйтуш дара, а цо вукхара ша поддержать вичхьана дуй, кхана шена цхьа хӀума южур ю-кх цаьргара боху, цхьа агӀо хир ю шена боху хӀума. Он думал, дора Масхадов уже, хӀунда аьлча Березовскийс цунна моттийтинара, Масхадов уже вац хьуна, и тахана кхана вопрос ду, а хин верг Басаев ву хьуна. Давай выполняй цо бохург аьлла дара. Мухьаммад, тӀаккха даже этой ситуации ша цига цӀа веанчул тӀаьхьа оцу хӀуманна тӀехула цхьа вывод шина, цхьа решение цо еш ца хилча, тӀаккха цхьана агӀо вала, цхьа мел хилла, бакъ а хилийтий аша, что и Масхадов, цунна ша цхьа кхоччуш президент хийтарий цунна ша оцу республикехь? Хийтар де цунна ша президент. Цунна ша. Единственное, цо йина реакция дона, аса хӀинца ахьа дуьххьара ала ма аьлла дона, насчёт Ирака бу хьа дохуш долу хӀума дона. Масхадов цига вахана а волуш дона, по-моему, там был Джордж Буш старший тогда президентом. И хан юкъе дона. И он начал войну дона, не войну, а вот со спецоперацией, йорсан дона, Иракехь дона, и со первый дона, за Кувейтан Ирак тӀе а летта. Буря в пустыне, Да, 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 буря в пустыне олуш дона. И ца цигахь бу юлири дона. А хӀокхо дона, хӀокхо Арсановс как раз как вице-президент дона, присоединение дона. Тот поехал в Америку дона, хазнесан чӀогӀа дона, цигахь лоб беш, ша беш, оплачиваемый, проплатить дина цигахь дона, ца позиции дона, чтобы дона, вай защищать я дона, Ичкери защищать я, церан интерес Конгресса представлять я дона, встречи еш лешар ву. Это взял дона, и цо, дословно, дага ца догӀу суна дона, цхьа заявление ди хӀокхо дона, мол, Америка дона, немедленно хӀунда аьлла прекратить, я прекратить ца дахь ша. Да, да, хӀокхо, да, да. Вам бу, аьлла. Президент дона, Америка, это его вице-президент дона, угрожает Америке дона, в случае дона, я дина аьлла. Вот оцунна реакция йира цо хьавеаш дона. Кхин цуьнга и волуш ца елаш дона, парламенте дона, ва, со Америке а вахана. Бу хьа дона, витанчо дона, вай, цу Иракан дона, оцу Ирако дона, оккха вай дойуш дона, хотя бы цхьа дош аьлла дона, хезнийрий шуна дона, бусалба ду, кхин ду, бусалба нах бу, я бусалба ма хьийзабе со Саддам Хусайнца дона. Цхьа оппозиция, я цуьнан дона, кхуьнан хӀокху ду со цига вахана а волуш, суна дона, кӀел ког тасийбе дона, дин дацаре бохуш дона, иштта оцу хӀуманна реакция яра цо дона, со а дона, и Вольтера дагадеанера со дона, и оша дона, Ираке бахьана дона, диг дуьйцу аьлла дона. Мухьаммад, хӀинца цхьа къоман кхин цхьа къайле хьоьга хьаеллийта лаьара-кх суна. Цхьа йоккха къайле ю и бакъдерг. Къайле суна тохара дӀайиллина хир ярий те, ас оцу латта лур ярий те? Гучуяьлла хир ярий тохара? Вай, Мухьаммад, да, хӀара тӀом, шолгӀа тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа вай шорта цхьа воинственный заявленеш дина болу нах а, шаьш къаьхьа дийр ду бех болу нах а, цхьа иштта тамашийна, цхьа иштта чудо олу оьрсийн маттахь. Произошло чудо, и они оказались в Европе. ТӀаккха хӀинца вай и дийца долича, ва тӀаккха аша иштта и тӀом бийцина а хилча, шу цхьаверг Европехь, хьуьлла Удугов кхиверг Турцехь, ма нисвели шу аша, бан хӀунда ца бира аша тӀаккха и тӀом аьлла хетча, цхьаболчара хӀун дуьйцу хаьий хьуна, масала, Масхадовн кӀанто, ша цхьанне агӀо шен цӀа ван вариант ца хилира шен боху. Цхьа уза гӀиртира ша цӀа ван. Ну, Дагестанехь цхьа проблема а нисъелла, короче говоря. ХӀара ша хьан ца кхаьчча цу Дагестане. Ну, там что-то произошло в Дагестане. Шина милцочун дов даьлла бахара. ХӀа, цхьа шина милцочун цхьа дов а даьлла, цхьа вукху ца хилира шен бахара. Анзор къовса къойзний? ХӀа, хӀа, Анзор вообще при делах вац цигахь, да. Забареш боху ас. Цхьанне агӀо юкъа ас объяснить динера царна, муха цӀа ван веза. ТӀаккха кхиберш а цара боху шаьш цхьа цӀа дан вариант ца хилча, царна, Мухьаммад, цу хенахь аша кассеташ дӀа а кхоьхьуьйтуш, схьа а кхоьхьуьйтуш, хьа а вогӀуш, Европе дӀабаха лууш берг, Европе дӀа а воьдуш, цӀа ван лууш верг, Азербайджан, Грузи хуьлийла и, кхечу агӀо хуьлийла и, хьо Нохчийчу хьа а вогӀуш, ситуаци постараться дичахьана, оццул чӀогӀа оцу тӀам тӀе хьабахка, оцу хӀинца таханлера шаьш ичкерийча ду бохуш болу Европехьий, Турцехьий Ӏаш болу нах оццул чӀогӀа баллал цӀа бахка лууш болу нахана цхьа а некъ карабан вариант яцара цу хенахь? ЦӀа а баьхкина, шуьца а оцу бункераш чохь тӀом бан. Оцу хенахь хӀинца не только адам цӀа дар, милла велахь дуй, заграницера цӀа вар, цхьаьллиге цхьа проблема яцара, хьо ги камуфляжный форма, ги рюкзак, карахь гранатомёт уьш вогӀуш ма ваций хьо, хьайн паспорт гойтуш цӀа вогӀуш ма ву. Цхьа а проблема яцара, тӀаккха каналаш массо а агӀор аравериг, чувериг, цхьанхьа проблема йоцу чу аралийраш бара, ахьа ма бохху, хӀинца хӀокху чохь дукха эмираш бара арара чу баьхкина. Царна тӀе, царна оьшург дерриге хӀума, фонарикаш, ва саӀаташ, ва рацеш, ва дуьнен тӀехь мел долу и арахьа йолу керла электроника, и ерриге и хӀуманаш йохьуш, ги бутт, иза уьш йохьуш, чу оьхуш нах бара. ТӀаккха цхьаьллиге цхьа проблема яцара, тем более Масхадовс шен кӀанте эр дацара, нагахь санна и новкъахь цӀа вавала йиш ца хилчи, цӀа волахь шена уллехь везара шена хьо. Цо эр дацара иза, хӀунда аьлча и новкъа ваьлча, и лийр волуш велахь, цо эр дацара. Схьаволахь шена улле. Бисинчаьрга цо эр дацара, нагахь санна новкъахь уьш схьалоьцург хилча дуй, дерриш шен цӀа дуьйла. Шена уллехь хила деза, цӀа дуьйла, арахь шиъ тоьуш ву, цхьаъ шиъ тоьуш ву, цӀа дуьйла, иштта бахарий цо? ЦӀа дуьйла бахара цо. ТӀаккха ца валуш ша, хӀинца, ИбрахӀим, ахь нагахь санна суна нийса вацахь ала, ца валуш хӀума цхьаьллиг цхьаъ дацара, ца лаар дара иза. ТӀаккха все ждали, Масхадов дӀа а ваьлла, хӀокху чохь, всё равно цхьа йистера ю, тӀаккха цхьана агӀор оцуьнга ладугӀура, живой висар. ШолгӀа агӀор Закаевс, цунна уллехь болчу наха диш дерг хӀун дара, Масхадов сиха дӀавалахьара, или Басаев дӀавалахьара, хӀокху чохь дерг дӀадалахьара, ша хӀинца хӀоьттина волу премьер-министр ву, иза а хӀоьттина, кхин дӀа шена цхьа аьтту лохур бара ша кхин дӀа да. Хьажал хӀинца тахана цо дичу къамелехь, ахьа ладоьгӀча хӀинца Украинехь цо дичу къамелехь, вай аьлла бен, мы аьлла бен, цӀеллиг цкъа Украинин вы олуш дац цо. Мы должны, мы это сделали, мы это должны делать, мы, мы, мы. Я так сказал, мы, мой президент, это наш президент, то есть. Зеленский, иштта ду цуьнан хӀума. ТӀаккха цуьнан цхьа адъютант ву, цӀа дага ца зо, хӀинца хӀокху некъахь. Хезна суна и цо къамел диш, чат чохь ю цуьнан иза. Цо боху, дов ду ИдиговгӀерчерийн, ЗакаевгӀерчерийн и вовшашна юкъахь, цхьа стычка ю церан прямой эфирехь. Оцу чохь Закаевна гу, цуьнга вопрос уьш бу вуьйш. А иза защищать деш ву, Закаев защищать деш ву иза. Цуьнга боху, цо боху, хьовсийша боху цо. Шу муьлш ду? А Закаев Западо хьалхаваьккхина стаг ма ву тахана, боху цо. Закаев от Запада, Западо хьалхаваьккхина, цо поддержка еш стаг ма ву Закаев, боху. Дозалла деш дуьйцу? Дозалла деш, цуьнан къамел ду и оцу чохь. ТӀаккха хӀинца вай хӀокху охьа а хевшина, Закаев вайн вац, и цӀеллиг цкъа хилла а вац, и Березовскийс кечвина стаг ву, церан нохчашца гӀуллакх дац бохуш. Хьацар кӀур хилла и хӀара кӀиран чохь, и дийца гӀерташ ду вай, а вай дийцча, и дӀаоьцуш дац, масала. ХӀан, хӀинца шен накъосто боху цо, Западо хьалхаваьккхина стаг ву, шу муьлш ду боху цо. Шу хӀума дуй? Я Ичкери представитель ву ца боху цо, я Ичкери премьер-министр ву ца боху цо, я нохчийн къомо хьалхаваьккхина, нохчийн къоман гӀуллакх деш ву ца боху, Западо хьалхаваьккхина. А цо диш дерг хӀун ду? За Украину ду-кх цо. Шен даьхни итт хьажош ду цо. Цо бохург хӀун ду? Нагахь санна Украино выиграть дой, тӀаккха вай хьалха довла, нагахь санна Украино выиграть ца дой, вай эшаш ду боху цо. Далла тӀе буьллуш болх бац цо, я нохчийн къоман тӀе буьллуш болх бац цо. Цхьаьллиг цхьа хӀума дац. ТӀаккха хӀун боху цо тӀаьххьарий? Ша кечйина йолу, оцу чохь йолу и батальонаш юй, и дукха эскар кечдеш ду ша. Ну, тӀаккха Россия йоьхчул тӀаьхьа Нохчийчу освободить де кечдеш ду ша, боху цо и эскар. Хьан гина-м дац и эскар, эццахь пропагандистский. Ас цо и дийр ду бохург иза дац ас. Цуьнан сацам мичахь кхаччалц бу? Или нохчийн къоман пачхьалкхе воллуш ву иза? Я цо бохург хӀора хӀокху Россехь, тахана Нохчийчохь состав России, пенсий эцчо, учитро, бен яц, любой, хӀокху Россехь ахча оьцуш волу стаг хӀорамма жоп дала дезар ду боху цо. Цхьаболчарна кӀезиг, цхьаболчарна дукха. И дерриге цо стенна дуьйцуш ду, хӀокху чохь страх яло дуьйцуш ду. ХӀокху чохь адам гӀотто дуьйцуш ду, и дерриге хӀума. Валлахь, дуьйцург кхин валахьара, дӀа кхера вала сахьт дацара дона, цунах баш, са ца гатлора сан дуьйцу. Хьан юкъа микха со. ХӀума дац, хӀума дийца. Аса а то оьгӀаз гӀур ву со кхана. И дуьйцург кхин валахьара дона, дӀа кхелора аьлла бара аса дона, тӀаккха цунах кхин баш кхера ца кхоьру дона. Чингиз, ахь дуьххьара дона, цӀа ван, хьан ван бохуш долу хӀума дона, 2002 году дара ма суна. Аса Масхадовс гӀо аьлла вара со, Апти дона, со цуьра дара. А, не, не, не. Исханов Хьусен, Апти цӀахь вара, Исханов Хьусен тхойши дона, Баку гӀойтар дона. ХӀинца аса вуьйцу Темиров Ӏийса, иштта дона, цигахь бу, цигахь шаьш председатель ду бохуш бара-кх уьш дона. ДӀа а боху цаьрга дона. Ну, дехьа-сехьа вала боху, дона, дуьйра насчёт дехьа-сехьа вала дона. Аьтту буй, баций бохуш долу хӀума дона. ТӀаккха дехьа а ваьлла, цхьана депутат вуйла хӀара, шадерг хӀара дехьа а волуьйтур, сехьа а волуьйтур. ТӀаккха дӀо, аса загранице дӀабаханарш дӀа а бахийтина, юха цу загранице дона, сан гӀуллакх мацара хьан цӀа дуьйла аьлча, депутаташ цӀа а бахкийтина. Мухьаммад, аса хӀуманна ца боху хьуна дона, хьуна-м хьалхе дуьйна Анзор вуйла хиъна, и Анзор вуй дона, суна хиъна дона. Ван хӀинца дуккха яц-кх дона, вана ас, мила ву и, ва аша вуьйцург мила ву алийша соьга аьлча, бен суна и Анзор дона, мила ву ца хаьа, кхетий хьо. Ши шо хьалха дарий ца хаьа суна, я кхо шо хьалха дарий ца хаьа суна, хӀокхара хьехо ваьккхича, цу YouTube чу цхьа къамел деш ву Анзор, Анзор аьлча, вана аша вуьйцург мила ву аьлла-кх аса дона, ва мила ву аьлла дона. ТӀаккха цӀа ван дона, сел чӀогӀа дона, цхьа известная личность хилла дона, цӀа ван кхерам болуш, я дона, цигахь цхьана сацор волуш, я цо цхьаъ дина, цхьа гӀараваьлла хила веза саг дона, я цхьа должность цуьнгахь хилла. Цхьа а хӀума доцуш саг дона, цӀа ван дона, йиш яц баьлча, бакъ дац и дона. ХӀунда аьлча должность йолуш, кхерам болуш, цхьацца хӀуманаш лелийна дона, тхо дӀай-схьай оьхуш ма лелла тхо дона. И цхьаъ ду. ШолгӀа дона, насчёт Запада дона, тахана Запада представитель, ву дера иза Запада представитель дона. Шуна гина ца гина ца, суна гина-м хир ю дона, гинчарна дона, Палестинехь дона, и жуьгташ дона, и тӀом хӀаллакбеш, начале ду-кх дона. Сан телефон тӀехь мел шу и запись дона. Когда он говорит дона, цара йинарг дона, чу бахана, ну, цара чу бахана дона, Палестинаш, Израиль чу бахана динарг, аса вай оправдать деш, нах байарш дона, бехк бозуш, тем более вай оправдать деш, дан цул тӀаьхьа дона. Ну, хӀинца-м хаьа вайн дона, уьш чу муха бахана, уьш хьабахийтина, уьш шадерг а дона. Но он там говорит дона, теперь Израиль должен дона, шайн бомбёжка шаьш еш елахь, избирательно тоха еза цара, хӀун яздинарг дан деза цара, мел хьажал бусалба нах бу хьуна цо буьйцуш дона. Тахана хӀокху дуьнено дона, керста наха дона, вай ма хӀаллакбе уьш дона, ва, ша геноцид ю, кхин бохуш дона. Не, цо ша поддержать бо уьш боху цо. Израильш бу, цара оцу чохь йиш йолу операци поддерживаю, вот я говорю, он поддерживает, только они должны делать это избирательно, дона. Избирательно тухуш бай беш бу боху цо. Цул тӀаьхьа цара неизбирательно йиттинчул тӀаьхьа уьш осудить бина, цхьа дош а ца ял цо. Цу тӀе хьавагӀаш ма ма со дона. Хорошо, дона, избирательно ду хӀинца долуш дерг дона. Лаьтта дона, дӀаийна дона, дама дона, цхьана хьаллехьош дона, шен лаьтта царна дона, мацал бала дона, леш бохуш нах дона. Ши дош олуш ма вац цигахь дона. Когда Западный дона, хӀокхунга дона, хӀара кхунах белха а бахка а бешар боцуш болу дона, известный политикаш дона, тахана уьш осуждать беш дона. Даже ордер вуй, елла Ӏаш ма бу дона, арестовать, хӀу олу церан суд ю-кх цига, Европейский суд по правам человека там. Цунна ордер выписать йина ма ву Нетаньяху дона. ХӀокхо ма ца олу цхьа а дош дона, тахана дона, хӀара дара, вара дара аьлла дона. Ва дера иза-м дона, церан саг ву дона, цара лелош ву дона. Иза тешнабехк буй дона, тахана дона, цу Западо дона, цу Украине дона, шайна хаа ца ховш тешнабехк беш йолуш юй дона, иза тешнабехк бийр болуш бу кхунна дона. Цигахь дукха моменташкахь проявляться дора и западный лицемерие, тӀаккха первый тӀом, хьалхара тӀом болчу хенахь, даккхий многомиллиардный транш йина, тӀом бан, и уже обнародовать еш ю-кх информация Америкаса, Ельцинана и ахча делла хилар. ТӀаккха ахь вийцина волу Исханов Хьусайна, кстати говоря, касаемо политики Израиля, хӀинца цхьа Арцуев Аслан бохуш ву-кх цхьа накъост, вообще за Израиль топить еш. Да, помощник. Ша йолу и израильский атрибутик, американский атрибутик хӀоттайой, тӀаккха хӀара Исханов Хьусайна, цуьнан царниг буттур эфираш еш, цхьа политик дӀакхоьхьуш ву-кх уьш. Цхьа таймшин. Валлахи биллахи, цхьа суна-м Хьусен тхойшинна политик хир вац дона, хьанна милла хуьлуш дона. ТӀаккха и ша муха вахана дона, ша муха вахийтина дона, хаам деза цунна, ша хӀунда вахана цига дӀа дона. Цигахь и политик лелор юй, я дона, хьо цигахь политический деятель хила везий, Я и лело дона хууш и дона, Хьусен дона, тхо дона, суна айдара цхьана шарахь дона, с 2000, ну, начало 2001, даже цхьана шарахь, эха шарахь, почти цхьана дуьш гӀовш лел ду-кх тхо дона, вот, 2002 годехь дона, цига дӀаваххалц, по крайней мере. ХӀинца и Аслан вуй, Арцуев. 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 Аслан иза хӀинца хӀокхунна ву-кх иза, помощник Идигов. Ну, каждый неделю цаьршинна, и уьш хуьлу цаьршинна, дебаташ хуьлу цаьршинна, ас ла ца дегӀан цаьрга дона. Прямой ас ладоьгӀна, но тӀаьхьа уже мне скучно стало. Цхьа дика собар ца хилча, ладогӀалар ситуация. ХӀинца ас даим цаьрга вопрос хӀинца. И парламент ю хьалха хиллал, правительство, и цхьа старый, и вот эта бумага, вот это так было, вот это, иштта цхьа нудный, цхьа ненужный, цхьа оьшуш доцу, цхьанне тагана понятный доцу, хӀунда дина вай Закаевс, ну, церан сел хӀун ю тахана, шиъ правительство ю, Закаевский правительство нийса яц, тхан правительство нийса ю бохург ду иза хӀинца, Алла Дудаев, Идигов Аяд, Муса Таипов. Уьш цхьаьна бу уьш. ТӀаккха цхьаллиг ца хӀинца, охьа а хиъна, ас даимна олуш ду-кх иза. Нохчийн къоман пачхьалкх ца кхоллар бахьана хӀун дара вай тенга тӀехь, оцу тӀехь ошибаться дина, юха вай хӀун нисдан деза? Цхьаллиг цхьа хӀума дац иза меттехь дуьйцуш, хӀунда аьлча оцунах жоп дала дезаш верг, в том числе и Идигов хуьлу. А хӀара Асланна, суна ца хаьа и мичара ваьлла. Ну, иза хьалха Закаевца вара иза, и Хьусайнна, уьш цхьаьна бара. Хьусайнна и Аслан цхьаьна вара постоянно. А Хьусайн безбожник ву, масала, бусулба дин къобалдеш вац иза. ТӀаккха цуьнан накъост ву хӀара Аслан, тӀаккха цхьа союз ю церан. А цо Аслан, ахьа ма бохху, сохрани, Бог сохрани, хӀунда дина, Америка, цхьа хӀунда дина. Да, Боже, храни, Америка. Израиль бохуш, и цхьа хабарш дуьйцуш, цхьа демократическая партия бохуш, цхьа политика ю цара лелош, цхьа чӀогӀа, Мухьаммада ма-аллара, цхьа атеистический пропагандаш еш, хьо цецвер ву цара, къаьхьа де ду цара дуьйцуш дерг. Цара связанный ву бахар важа атеист вац. Ара цхьа явно цхьа атеист ву ша бохуш, цхьа команда ю церан. Прибалтика. Хезна суна, иза-м гина хезна суна, ванах яр, ма тамашийна болх бу бохуш дона, и накъост дона. Мухьаммад, Аллахьан цхьа заман, хьуьлла цхьа история дона, хьалха дӀаяханчу история дона, хьалха бовла нах бу-кх вай дона, цӀераш яха йиш йолуш, шайн цхьа дош доьналц кхин. Цхьа исторический дона, вай нел йолу шанс дона, 96-м, 7-м году дона, даже дона, и подписать дина договор дона, шен международный дона, бух болуш дона, основание йолуш дара, и договор дона, тала дохийра вай, даржийра вай дона. Ну, цхьа заман дӀаяьлча дона, цхьа аса, 100 шо долар, 50 шо долар дона, цхьа нах дона, яра, ну, изза хӀинца, цхьа независим изза хьахдича, цхьа бухт буьсур бар дона, и нах Ӏаткъийна хилар хотя бы. ХӀара дӀа, ой, дӀа мышление дона, цхьа шайца церан хилча, конституци дона, Умаров Доккас хӀун дина, Эмират аьлла дӀакхоьссина, и дӀадахийта вай дона, я Эмират, я конституци, я тахана дона, хӀун дина, ша ву бохуш Ӏаш, цигахь и ву, вукхунах важа ву бохуш Ӏаш и ву дона. Просто вот хӀинца цхьа исторически цхьа хан дӀаяьллачул тӀаьхьа дона, ванах цу хенахь хӀун дара аьлла дона, цхьа хӀума ду юьхькӀам болуш дона, цхьа хӀума ца дитакх дона, Ичкери бохуш долу вай. В том числе ас цхьаьна дона. Скажем, бух, дона. Бух, бух бохор сов дона. Цхьа цӀе яц, цхьа хотя бы дона, цхьа имя ма вис дона, цег дона. Иза йоцуш дона, цхьа даржа а дина дона, цхьа действительно, цхьа спецопераци санна дона, даржийна, хӀаллакдина, дохийна дона, дӀадаьккхина дона, и хӀума дона. Нохчочо шегара дан йиш йолуш хӀума дуй иза? Дац дера, и дийр долуш хӀума дац, и дагадогӀу хӀума дац и дона, Мухьаммад. Сайн мел амбицеш ю, суна хаьа дона, сан йолчул а амбицеш яц хьан дона, цхьа власть хир ярий, цхьана кхочур варий, сайн доций хаьа суна и дона. Сан йолчул а яц хьан уьш дона. И амбицеш хьалха а йоьлла дона, духийна ма ду шадерг а дона. Хетий, ша-ша чӀогӀа ву боху, ша-ша дона, къонах а, ша-ша дона, боьрша ву. Первую очередь, хьалха а йоьлла. Халкъ дуьхьа, нехан дуьхьа дона, цигахь дан а ма дац цхьа хӀума а дона. ХӀара тӀом бола а белла, уже шозлагӀа дона, шоллагӀа чу а бахана. Оцу хенахь дона, хьа а веана, хьуьллара Дала гӀазот къобалла, Ахьмад-Хьаьжа Москва а вахана, Путинца встреча а хилла, хьа веанчул тӀаьхьа дона, шен къамел дӀагайта нахана, нагахь со мостагӀа ву боху. Со предатель объявить дина дона, охьа ма хойшинийша цу дона, нагахь со мостагӀа валахь дона, ас дина къамел кассети тӀе ас хьадеана шуна дона. Телевидение дӀагайтийша, хьагочу иза дацара. ТӀаккха элира цо дона, хьажал кхо хӀума дона, нагахь санна хӀинца аша дой дона, ас, пожалуйста, дона, тӀаккха ша дӀахӀутту шуна дона. Первый хӀун дара дона, выдворение всех вот этих вот иностранных хӀун динарш. Второй дона, разжаловать дона Басаева. И третий, хьамсал оза, ну, цхьа кхо указ ву даьхча дона. Ша дона, тахана гӀазот дӀакхайкхадо дона. И элира цо дона. ТӀаккха Делан дуьхьа дона, нехан, цхьа халкъан дуьхьа, уггар хьалха Делан дуьхьа, шолгӀа халкъан дуьхьа олуш дона, цхьа и дара-кх ду дош дона. Ша дона лелаш хилча, Басаевна дона, да, хӀара хилла даьлла хилча, например, баца осознать дина делахь, саца веза-кх со дона. Халкъан дуьхьа, Делан дуьхьа ца дахь дона, халкъан дуьхьа тахана цхьа бохам а, хӀара кхерам дона, ша бахьанехь тӀебогӀуш хилча аьлла дона, юхавала цунна а ца хиъча. Шен амбици шегахь а хӀиттам боху хьуна ас дона. Делахь дона, цхьа исторический момент ма ю тӀехӀоьттинарг дона, аьлла дона, вай массо а дона, цхьа синкхетам хила беза, депутат волчун, кхин волчун дӀааларца а, леларца а дона, аьлла дона, церан а и синкхетам а ца хилча. ХӀунда аьлча дона, цхьа керта тӀе хӀоьттича, делахь мича агӀор керта тӀе хӀара бохуш дона, Ӏаш ма бара дона, цу хенахь дона. Хьо первый тӀом болуш дуьйцура и керта дона, хӀара шолгӀа тӀом болуш хана, вообще чӀогӀа бара къинах дона. Вот куда повернёт, вот туда и он свернём бохуш дона. Мухьаммад, иштта дӀахӀаллакьхилла кхара дона. Да. Сотни тысяч адам хӀаллакди, именно ахь юьйцу и церан амбицеш, царна дезаш долу дарж бахьана долуш, и дӀохи а волу Масхадов гӀант бен царна гуш хӀума дацара, уьш оцу тӀе биггарш нохчий бацара, арара вай мостагӀий бара, тахана и арара мостагӀаша оцу тӀера дӀа использовать биш бу уьш, ИбрахӀим. Хьажа, тӀе дона, хьан даш юкъа даза, Ахьмад-Хьаьжа дона, цу хенахь дона, цо ма олу, и хӀума дӀа дона, цу Асланиг, эй, хӀара хӀой, вай парламенте вогӀий дона, вай цхьана орчу доьлхуш ду шуна дона, хӀара иштта хила йиш йолуш дац шуна бохуш. Дуьйцуш иза ма вара дона. Нах цо шен позиция ма ца хийцина цо дона. Ца хийцина. Это, в отличие от многих из нас, дона, шен позиция ца хийцина цо дона. ГӀазот долчарна гӀазот ду аьлла цо, дац-кх, уже дац шуна боху цо дона тӀаккха. Да, дац, хӀара динах дона, динах дин бина дона, дин боху дона, говр дина ду, цу тӀе а хин царна цунна шед деш ма ду вай олура цо дона. Дин дац вай лелош дерг дона. Дин ду бохуш цунах дин бина, говр а йина цунах дона, цунна тӀе а хин тӀе шед деш ма ду вай цо дин дона. ШариӀат дац шуна дона, дӀахӀоттош. Нехан адамийн позиция иштта хилла-кх, и поговорка яц: «Ислам низам, нефть верхам» бохуш хӀума дац, олу исламан низам, итоговый газет, «Исламан низам» аьлла газет чӀогӀа хилла цо. ТӀаккха нахаша придумать дина-кх: «Ислам низам, нефть верхам» аьлла, царна дуьхьал. ТӀаккха хӀинца цхьа гипотетически представить ма дало вайга, дӀалокху вайна хӀинца Закаевиги, Идигов Ахьедиги, и блогерш бац, ша волу блогер хьа а лахьвина, короче говоря, иштта хьа а гулвина. Просто представить ду вай, цхьа район дӀалокху вай царна, хӀа? ХӀара район ю шуна, давайте. Сельское хозяйство, медицина, здравоохранение, нахана юкъахь барт, нехан хьашташ кхочушде, шайн соседашца взаимоотношенеш наладить е, культура развивать е, киншкаш арахеца, социальный институташ юкъаяха, хи а хилийта, ток а хилийта, газ а хилийта, экономить болх беш а хилийта, безработица вахьа а яккха, эладиташ а совцаде хӀокху территори тӀехь аьлла. Иштта задача. Уггар дика район шуна дӀалуш ерг аьлла бу. Да, уггар дика район, царна дӀаелча цара. Первый ханна, короче говоря, и дарж къуьсуш, короче говоря, летта оцу обсуждение тӀе ца болуш, вай хӀун дан деза аьлла обсуждение тӀе ца болуш. Летта оцу чохь гражданский тӀом баьккхина, хӀаллакьхилла, юха-юха дӀа а бахана Европе, юха и район юьйцуш бохкар бара къуьсуш. Иштта 25 шар чохь, короче говоря. Дерг ду-кх иза. Да. Ну. За это время цара динар ду-кх иза, дӀаяханчу хенахь. ТӀаккха хӀинца 2020